Manginang andorang tapuka parmingguata sadarion tapahoho marohata dohot pikirata martangiang mahita di bagas rohata be. Amin. Horas madihita saluhutna ruas nang parhalado namandohoti parmingguan sadarion di gereja manang di bagas tabe secara live streaming. Selamat Paskah madihita saluhutna nunga hehe Kristusi. Nunga hehe Kristusi. Tamado hita marolop-olop marlas ni roha di nama mestahon parningotan haheheon ni Tuhata Yesus Kristus sian hamatean. Asa marhite haheheon nai gawe makirim hita nang di haheota muse jala margogo hita mandalani dohot mamulus akasi taonon saliling mangulu. Topik di minggu paskai sadarion imma nunga hehe Jesusi napa buahon na sotar tiup banua toru Jesusi jala nunga disegai jala ditaluhon ibana bedosa sibolis dohot hamatean asa mangalehon dihitan na porsea hanguluan na saliling nilelingna atong dibagas lasni roha dohot olop-olop taendehon ma hamonangan nai marhite bukende nomor 33 ayat sadar di ayat tolu di ayat tolu laus jongjong mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia, na tumopa langit dohot tanoon, amin. Nunga hehe Tuhani, nunga tutu hehe ibana, ariodo na jinadihon ni Jahoba, marolop-olop jala las ni roha ma dihita disi, batu naung binolokon ni aka pade bagas, ima gabe batu parsuhi pinamasa ni Jahoba doi halongongan doi anggo di matata. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami namandok mauliate dohami tuho
ala ditaluhon hodo dosa dohot hamatean marhite-hite hama matemi, ala disondangi ho tanoman nami, asa marpakirimon na mangulu hami alani haheonmi. Dang pola mabiar hami midah hamatean, ai hodo ulu nami, ruasmu dohami, dipaucat hodo hami sian holomon tu hatiuron, ian hamatean tu hanguluan, tong pargogoi mahami mamuji dohot mangoloi ho ari-ari, pasangapok ko di bagasan hapor seaon na mangolu, paima sahat habi itu lambungmu. Amin. Tapuji matuhata, buku Ede nomor 96 ayat sada dohot ayat tolu. Tangihon ma patik ni debata ima sian sadakorin onom ayat 20 ai arga dohamu ditobus dibaheni pasangap hamu ma debata marhite-hite daging muna dohot marhite-hite tondi muna ai debata do napunai ima sahatna atong rap mangidogo mahita sian Tuhan debata lau mangulahon nahobar tu patik nai. Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon nahombar tu patik ni. Puji matuhata, dan buku Ede nomor 242 ayat 2 dohot ayat 5, di ayat 5 laus jongjong mahita. Tatopotima dosata martang yang mahita
Ale Tuhan debata amanami para sirohana sumurum, na pungu dohami di jolom martangiang tuho, dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asini roham na godangido, say asima rohami da sandok bangso nami, te sama dosa nami saluhutna, te sungguli marohanami, asa mubar roha dohot pangalahon nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si panguluhami. Amin. Baga-bagani debata taringo tuha sesaan ni dosa. Para siroha jala pardenggan basa do Jahoba, lambat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahet tuhita hobar tu aka dosata, jala dang dibaloson tuhita hobar tu aka hajahatotta. Songon asini rohani ama-ama mida aka anakna, asini rohani Jahoba do aka ni makabiari ibana. Asangapo ma di debatana gijang. Apuji matuhata sia buku ede nomor 54 ayat sada dohot ayat 3. Tatangihon ma hatani debata turpuk epistel di hari Minggu pesta Pasca Parjolon. Tersurat di Pesalmen 100 tolu ayat sada rodi ayat 5 sajaha ma'amar sorin-sorin. Ende sian si David, puji ma Jahoba ale tondiku, jalanasa rohaku di bagasan mamuji guarna na badiai. Puji ma Jahoba ale tondiku, jala unang penghulukahon dengan ibasana sudena. Ibana do manesa dosam sudena, ibana pamalum aka sahidmu sudena. Ibana paluahon ngolum sian hamagoan, ibana matupalhon tuho dengan basa dohot asini roha. Ibana pamahap roham marhite-hite dengan basa, asamulak posoho, songon pidong Raja Wali, pido sahatna, martua doaka na tumangihon hatani debata, dalanaum peopsa. Amin. Tapuji matuhata, marhite buku ede nomor 635 ayat sada dohot ayat tolu. Ayat tolu laus jongjong mahita. Para siro
didakon maha porseautai tongon nahina tidakon ni dongata saha porseaun disandok portibion rap mahita mandok hau porsea bata Jehovah hidoa perhubungan suatu dosa na tumupala mitohotano hau porsea di Yesus Kristus anak di bata Jehovah sebagai iman tumbuhon si Maria Maria yang sungguh berarti adalah Tuhan hidup Tuhata semua madeni di pamungan 100 memakai terpajal di bana di hal penasiran ketua bintang tolu di tanah menulak manggil dari patoluhun menaik ke surga mengundur siamon di bata Jehovah menaik paruhu nasuwa tulisan di mainan mangun surut tanah manghumi harap mengudur mengapai hal Hosea tahun di Porbadia Kalarong sadahuria nabadia dia hatapola Kristen akan nabadia kalau dia selesai dosa kalau dia tai namando mulak mangul sogo oh dinamuluan nasorasu amin sabegema ende puji-pujian kian kur parupuan
Labege matikting dihita di minggu sadarion. Harta Jemaat Minggu 17 April 2022. Majelis Jemaat HKBP Bincarung menyambut dengan sukacita Bapak, Ibu, dan saudara-saudari yang hadir bersekutu dalam ibadah minggu hari ini, baik di gereja maupun yang di rumah masing-masing secara live streaming. Bagi Bapak, Ibu, dan saudara-saudari yang baru pertama kali bersekutu dengan kami ucapkan selamat datang. Bila ada yang memerlukan pelayanan gereja, hubungi Majelis Jemaat HKBP Bincarung, Horas Madihita Saluhutna. Horas. Yang pertama, nama minggu. Nama minggu hari ini adalah Minggu Paskah pertama, yang artinya pesta pertama peringatan kebangkitan Tuhan Yesus, dengan topik minggu Nunga Hehe Yesusi, Yesus telah bangkit. Yang kedua, pelantikan pengurus seksi 2022 sampai 2024. Pada hari ini, Minggu 17 April 2022, dalam ibadah minggu, gereja akan melantik pengurus seksi tahun 2022-2024. Semoga acara tersebut dapat berjalan dengan baik dan semua pengurus seksi dapat bekerja dan melayani dengan sungguh-sungguh sehingga nama Tuhan dipermuliakan. Yang ketiga, ibadah minggu kedua, ibadah Paskah kedua. Pada hari Senin 18 April 2022, gereja kita akan mengadakan kebaktian Paskah kedua pada pukul 19.00 WIB atau pukul 7 malam. Diharapkan agar jemaat dapat datang untuk menghadiri kebaktian tersebut. Yang keempat, PHD, PA kategorial, dan PHD sektor. Diberitahukan kepada kita semua bahwa semua kegiatan PHD dan PA sudah berjalan seperti biasa. Dimohon supaya semua anggota kategorial dapat hadir di gereja sesuai dengan jadwal kegiatan yang dilanjutkan dengan kegiatan latihan kor atau angklung. Partangyangan sektor hari Kamis dilaksanakan di gereja dengan topik bahasan diambil dari Psalmen 37 ayat 34 sampai 40 dengan topik Hamu baon di bagasan Tuhan Yesus. Yang kelima, kegiatan Paskah Parheheon kategorial. Diberitahukan kepada semua anggota jemaat HKBP Bincarung bahwa hari Minggu 24 April 2022 akan diadakan acara Paskah dan Parheheon sekolah minggu bertempat di gereja mulai jam 12.00 WIB sampai selesai. Diharapkan semua anak sekolah minggu dapat mengikuti kegiatan tersebut. Pada hari Sabtu 23 April 2022 akan diadakan acara Paskah Remaja bertempat di Kebun Raya Bogor. Pada hari Senin tanggal 2 Mei 2022 akan diadakan acara Paskah Naposo bertempat di Pasir Mukti, Bogor. Yang berikutnya, mulai hari Minggu tanggal 8 Mei sampai 15 Mei 2022 akan dilaksanakan kegiatan Parheheon Paropuan HKBP Bincarung dengan perlombaan vokal grup 6-8 orang dengan lagu Songon Lali Habang, lomba martuba 8-10 orang, lomba masak naniura ayam gota 4 orang, ikan naniura ukuran sekitar 1 kilo per ekor, jumlah ikan dan ayam bebas karena semua bahan disediakan sektor dan hasilnya akan dimakan bersama semua sektor setelah selesai penjurian dalam acara makan bersama. Lomba berpacu dalam buku ende 3 orang dengan bahan dari nyanyian buku ende yang berhubungan dengan Hamamate Dohot Haheheon. Lomba merangkai ayat Alkitab 3 orang dengan kisi-kisi dari ayat emas, ayat tebal dalam Bible yang ada di kitab Injil Lukas. Demikian kegiatan kategorial di gereja kita. Semoga dapat berjalan dengan baik dan mari kita dukung bersama menjadi kemuliaan bagi Tuhan dan sukacita bagi jemaat. Atas perhatiannya diucapkan terima kasih. Yang keenam, pemberian ulos 70 tahun.
Diberitahukan kepada kita semua bahwa hari Minggu 24 April 2022 akan dilaksanakan pemberian ulos 70 tahun kepada Inang Lusteria MM Boruna Pitupulu Opuni Sirotua dari sektor 3 dan Amang Sintua Wilson Togatorop Opu Gredi dari sektor 4. Dan Amang Sintua Wilson Togatorop akan didaulat untuk ikut melayani sebagai liturgis dalam ibadah jam 10 WIB. Kiranya semua lansia HKBP Bincarung tetap sehat dan semangat menjalani masa tua dengan iman pengharapan yang teguh. Yang ketujuh, perjanjian kerjasama HKBP Bincarung dengan pemerintah Kota Bogor, Deki Disduk Capil Kota Bogor. Diberitahukan kepada seluruh jemaat bahwa gereja kita telah bekerja sama dengan Pemkot Bogor, Deki Disduk Capil dalam mempermudah pengurusan kelengkapan dokumen pencatatan sipil sehingga diharapkan semua warga HKBP Bincarung akan memiliki data kartu identitas anak atau KIA, KTP, KK, kemudian kerjasama dalam pengurusan akte kelahiran, akte pernikahan, akte kematian, dan surat pindah datang. Untuk itu, bagi jemaat yang akan dibantu diuruskan dokumennya, dapat menghubungi tata usaha gereja. Atas perhatiannya kami ucapkan terima kasih. Yang ke-8, rencana pelunasan rumah Cimahpar. Diberitahukan kepada kita semua, jemaat HKBP Bincarung, bahwa akhir bulan April 2022 ini kita akan melunasi pembelian rumah Cimahpar Townhouse sebesar 200 juta rupiah. Adapun dana pembelian rumah sudah dikeluarkan 300 juta rupiah dari kas jemaat dan total dana yang terkumpul untuk pengadaan rumah mulai 17 Januari 2021 sampai tanggal 17 April 2022 adalah sebesar 147.500.000 rupiah. Untuk itu dihimbau kepada kita semua untuk dapat membantu melalui sumbangan yang dapat ditransfer ke rekening Huria ataupun melalui kantong persembahan minggu atau melalui paniroi kita masing-masing. Atas perhatian dan partisipasinya kami ucapkan terima kasih. Tuhan Yesus memberkati. Yang ke-9, selamat ulang tahun. Seluruh jemaat dan majelis HKBP Bincarung mengucapkan selamat ulang tahun kepada anggota jemaat yang merayakan ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan periode 17 April 2022 sampai 23 April 2022. Firman Tuhan berkata, akuilah dia dalam segala lakumu, maka ia akan meluruskan jalanmu. Selamat ulang tahun, Tuhan Yesus memberkati. Warta keuangan. Rekapitulasi keuangan Minggu 17 April 2022. Jumlah penerimaan Rp97.337.000. Jumlah pengeluaran Rp61.306.800. Saldo surplus Rp30.630.200. Saldo minggu lalu Rp486.983.491. Saldo per 17 April 2022 Rp523.13.691 di luar deposito Huria dan dana perizinan. Demikian warta jemaat untuk kita minggu hari ini. Tuhan Yesus memberkati. Tabegema ende puji-pujian, sian kor ama.
Tapuji batu hata, Sia Buku nomor 727 ayat sada. Tetapan keputusan dijawab Padita Benesitorus. Surat Keputusan Ketetapan Pendeta HKBP Resort Bincarung nomor 020.01 sampai 013 garing 08.21.01 garing SK garing Romawi 4 garing 2022 tentang pengangkatan dan pelantikan pengurus seksi HKBP Bincarung periode 2022 sampai 2024. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Bincarung yang berkedudukan di Jalan Bincarung, Bogor, membaca surat edaran Preses HKBP Distrik 28 Deboskap nomor 010-D 28 Deboskap garing SU garing Romawi 3 garing 2022 tentang periodisasi seksi-seksi Huria, menimbang perlunya diangkat pengurus seksi HKBP Bincarung periode 2022 sampai 2024 sesuai dengan aturan peraturan HKBP 2002 tentang setelah amandemen ketiga. Mengingat aturan peraturan garing tata dasar dan tata laksana HKBP 2022 setelah amandemen ketiga memperhatikan pertama, keputusan rapat seksi kategorial masing-masing bulan Februari 2022. Kedua, keputusan rapat majelis tahbisan tentang penunjukan pengurus seksi bulan Maret 2022. Memutuskan dan menetapkan mengangkat nama-nama di bawah ini sebagai pengurus seksi sekolah minggu. Yang pertama, Ruwianto Hutagaol sebagai ketua. Kedua, Meliana Boru Manurung sebagai sekretaris. Ketiga, Sumarni Borus Tumorang sebagai bendahara.
Keempat, Rotua Siburian sebagai anggota. Kelima, Wati Boru Tapea sebagai anggota. Keenam, Situa Robert TG Pangaribuan sebagai anggota. Ketujuh, Maya Sari M Boru Silalahi sebagai anggota. Bila mana ketua berdiri di depan, sekretaris, bendahara, dan anggota kami harapkan berdiri di tempat masing-masing. Sebagai pengurus seksi remaja, yang pertama Ben Rugun Aritonang sebagai ketua. Kedua, Naila Boru Simbolon sebagai sekretaris. Ketiga, Nathan Aritonang sebagai bendahara. Keempat, Yose Tambunan sebagai anggota. Christian J. Pasaribu sebagai anggota. Christine Boru Panjaitan sebagai anggota. Christian Hutapea sebagai anggota. Sebagai pengurus seksi pemuda, Aldo Sianturi sebagai ketua. Daniel Tambunan sebagai sekretaris. Agnes Delima Boru Marbun sebagai bendahara. Ruth Boru Simajuntak sebagai anggota. Kristina Boru Napitupulu sebagai anggota. Grace Boru Sianturi sebagai anggota. Stephen Simanjuntak sebagai anggota. Sebagai pengurus seksi perempuan, Neti H. Boru Sianturi sebagai ketua. Kristina Boru Gurning sebagai sekretaris. Magdalena W.S. Boru Siregar sebagai bendahara. Rasmindah Boru Hutasoid sebagai anggota. Dahlia Boru Sitorus sebagai anggota. Resmiwati Boru Pasaribu sebagai anggota. Rasmi Boru Pasaribu sebagai anggota. Sebagai pengurus seksi Bapak, Amang Ridwan P. Tambunan sebagai ketua. Amang Roland GP Pangaribuan sebagai sekretaris. Jepri Sitorus sebagai bendahara. Amang calon Sintua Asben Sitorus sebagai anggota. Erlangga Tambunan sebagai anggota. Pangihutan Hutapea sebagai anggota. Saud Gultom sebagai anggota. Sebagai pengurus seksi lansia, Amang MH Togatorop Opu Masnyari sebagai ketua. Inang K. Boru Aritonang, Inang Opu Paula sebagai sekretaris. SM Boru Siregar, Opu Daniel sebagai bendahara. Situa W. Togatorop, Opu Gredi sebagai anggota. S. Boru Gultom, Opu Saksak sebagai anggota. Situa M. Boru Tapubolon, Opu Burju sebagai anggota. Sebagai pengurus seksi sending, Situa Nurmidah Boru Gultom, ketua. Situa Walson H. Sinaga, sekretaris. Setia L. Boru Sitompul sebagai bendahara. Situa Mutiara Boru Silalahi sebagai anggota. Situa Marta Uli Boru Manurung sebagai anggota. Calon Situa Hedron J. Hutapea sebagai anggota. Situa Letkol Infantri Robinson Munte sebagai anggota. Sebagai pengurus seksi musik, Melisa M. Boru Siregar sebagai ketua. Samantha Boru Sianturi sebagai sekretaris. Yara N. Boru Pasaribu sebagai bendahara. Wilfred E.E. Tambunan sebagai anggota. Grace Boru Sianturi sebagai anggota. Jonathan Gultom sebagai anggota. Tua H. Sianturi sebagai anggota. Sebagai pengurus seksi diakonia sosial, Pujiana Boru Malau sebagai ketua.
Rusmini Boru Silalahi sebagai sekretaris, Tiarma TYM Boru Butar-Butar sebagai bendahara, Pantas Batubara sebagai anggota, Lusteria MM Boru Napitupulu sebagai anggota, Efriska Boru Opusunggu sebagai anggota, Berlian Boru Situmorang sebagai anggota. Sebagai pengurus seksi pendidikan, LCH Boru Sianturi sebagai ketua, Mestika Boru Simajuntak sebagai sekretaris, Rita Boru Pak Pahan sebagai bendahara, Ratna Boru Raja Guguk sebagai anggota, Junias Simajuntak sebagai anggota, Indah Boru Sianturi sebagai anggota, Senorita Boru Napitupulu sebagai anggota. Sebagai pengurus seksi kesehatan, Dr. Daniel RP Sitinjak sebagai ketua, Bidan Maria Boru Mahodim sebagai sekretaris, Bidan Adi Sasmita Boru Sitohang sebagai bendahara, Dr. Apul S. Napitupulu sebagai anggota, Suster Febri Boru Sitorus sebagai anggota, Suster Rosna Boru Naibaho sebagai anggota, Suster Odelia Boru Simbolon sebagai anggota. Sebagai pengurus seksi kemasyarakatan, Situa Antoni Hasi Majuntak sebagai ketua, Aler J. Sianturi sebagai sekretaris, Sudirge Tarihoran sebagai bendahara, Jepri Silitonga sebagai anggota, Ronald D. Pasaribu sebagai anggota, T. Carlos Sianturi sebagai anggota, Erikson Napitupulu sebagai anggota. Sebagai pendamping remaja, Nopelita Boru Siregar dan Melisa M. Boru Siregar. Demikian surat keputusan dan ketetapan ditetapkan di HKBP Bincarung pada tanggal 17 April 2022. Pendeta HKBP Resort Bincarung, Pendeta Torang Panenti Panjaitan STH tertanda tangan. Las pinanggirma ala adongdo ima anggota Dewan Marturia pengganti antar waktu ima amang panser simbolon asa jongjong manasida ala dua anggota ni Dewan Marturia gabe terpilih di pengurus seksi ama Huriana hina holongan itu hata Yesus nunga dipilih Tuhata hamu gabe pengurus seksi periode 2022-2024 Hobarto putusan ni rapat seksi kategorial di bulan Februari. Dota putusan ni rapat perhaladu pertohonan dot ketua dewan di bulan Maret. Alan ina manukmaahu dia musah lutna na jongjong nuang di son. Di jolon ni bata dot di jolon ni ruas ni huriaon. Boha naulo dohamu majalo dohot mangulahon ulaw na di pasatu hamu sadarion. Hobarto eskana di pasatu hamu baik kasangapun ni debata doho tamajuan nurion hobartu talenta munabe molo nang sadaro hamuna mangoloi dok hamuma atong mga sagwar di bata ama dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dot guar nito di porbadia upabakit mahamusa luhutna sadarion gabi fungsionaris sa Bincarung pengurus seksi periode 2022-2024 di pargogoi jala di patau tuhat tamahamu patupau saluhut na pinasatu hamu baik kasangapun di bata jala tau patugu ka porsion ni ruas sa KBP Bincarung. Amen.
Jala di periode 2022-2024 Ima tapabakit do pendamping remaja Ima na mangurupi anak kota remaja Laho patuluson program hitung-hitungan yang remaja Ima inang Nopelita Boru Siregar dot Melisa Boru Siregar. Alane do pako kamu ma salhut na ruas nuhuriata balik kanan. Dihita salhut na ruas dohot parhala do nuhuriata kami bincarung apala di bagasan bason nung adi pabakit jala talantik Imana Gabe pengurus seksi di sude kategorial di sude seksi di bawah naungan Dewan Kononia, Dewan Marturia, dohot Dewan Diakoni, losongonenang Nagabe, anggota Dewan Marturia pengganti antar waktu, tajakuma nasida, tatangnya kuma, samarhiti-hiti pakubasyon nasida, boy salhutna Marture, aka pakubasyo program hitung-hitungan uriata, lasida dono nami tu amu salhutna ke pengurus, dongan di parhaladu mahamuna, lau patuluson, aka program di tonga-tongan uriata Tuhan mana masu-masu kita salutna marede kita ditiki marede mulak mahamu tu inganamuna. Tapasat mapeliata ima peliat sada A sada B ima tuha perluan operasional huriata marhiti-hiti buku di nomor orang ras tolu.
Kami nidabatana sumurung siyan saluhut na roha. Imana mangaramoti ati-ati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Selamat Paskah madihita saluhutna. Nunga hehe Tuhani. Talu si matong nakingatarok ko nati. Nunga hehe Tuhani. Tutu nunga hehe Tuhani. Taulakon nunga hehe Tuhani. Pos maruhata ala nunga di pahehe debata ima Tuhata Yesus Kristus lausima napatoguho kapursiota laho mamolu sudia kana masa tarlumobi lama dapoton aka hamatean di dokdo hita dak kematian inganan nahot di hita alai hanguluan nama notong nang pinarade ni debatado dia kana porsia di bana hata ni debata nagabe songon ojahan dilas ni rohata di pesta parjolo parningotan haheon ni Tuhata Yesus Kristus ima barita nauli nasinuraton ni si Lukas bidu 24 mamuka mesenet sada 1 ayat 12 Lukas 24 ayat sada 112 songono madidok disi tapai huti hutma di bagasar rohata alai di hari parjolo dung hari sabat Roma nasida macesogotu tanomani matat na husus na pinature nasida alai nunga digulang batu isiat tanomani di dapot nasida jala dung bongot dang jupang nasida baken ni Tuhan Yesus jadi ninajut rohana nasida marnidasa gabe jongjong madi labung nasida dua halak parabit na marlinang-linang alema biar marohana nasida jala uduk nasida manaili gabi ni nahalak odeng matu nasida buah saluluam muna na mangolu dinganan niaka na mate dang dison ibana nunga dipahehe ibana ingot tamu mana hinataon na itu hamu uju di Galilei dope ibana ay di dokdo iko pasahaton anak ni jolma itu tangan ni halak pardosa jadi di parsilak konon ton jala mulak mangolu ma ibana di ari patoluhon jala dingot nasida mahatanai gabe mulak manasida siat tanomani dibaritahu masa sudena itu na 10 sadai doho tudongan na saluhutna si Maria Magdalena mai dukon ni si Johanna do si Maria ni si Jakobus nang akan asing nama dongani nasida pabuahosa tua ka apostel kira turi-turia doa ka hatai di rohana sida jaladang di haporsiai alai hehe masih Petrus marlojong tu tanomani di paudok madirina ulikma di ida peak aka saput-saput nai donge muli maibana kut longang dorohana marningot na masa disi edo sahatna kurian itu Tuhata Yesus Kristus ada sebuah tayangan di televisi Metro TV dengan acara yang disebut di situ adalah melawan lupa. Melawan lupa sebuah program acara dokumenter yang mencoba untuk mengungkap kembali, menayangkan kembali ingatan orang-orang sebagai saksi sejarah bagaimana sejarah itu berpengaruh untuk membentuk identitas bangsa Indonesia. Melawan lupa. Dan ketika itu ditayangkan dengan semua saksi hidup, maka orang-orang kembali diingatkan jasa-jasa para pahlawan. Siapa-siapa tokoh-tokoh yang melakukan itu dan bagaimana peristiwa itu terjadi. Mengapa dibuat acara melawan lupa itu adalah supaya semua orang mengingat kembali, jangan pernah melupakan sejarah. Karena apa? Karena di dalam kehidupan manusia Tuhan menciptakan manusia dengan akal budi.
Ileo do pikira tu jolmai. Lobi do dibaik kasurungan ni jolmai. Sian aka binatang na asing na tinopan ni debata. Manusia diberikan akal, budi, pikiran, otak, dan sebagainya. Tetapi sebagaimana kita ketahui, lupa adalah salah satu kelemahan manusia. Lupa adalah salah satu kelemahan atau sifat kekurangan daripada manusia. Karena apa? Karena otak manusia terbatas. Dan kita dalam perjalanan kehidupan kita sering di dalam kehidupan kita mencoba untuk tidak lupa kalau orang-orang pintar, orang-orang kaya itu selalu mengkonsumsi yang disebut multivitamin. Kalau di sermon kami sering dikatakan kalau ada persoalan sudah lupa pernah dilakukan tapi sudah kan perlu cerebropod. Artinya apa? Mengingatkan kembali karena apa? Itu sudah pernah terjadi. Itu sudah pernah dilakukan. Itu sudah pernah kita rasakan. Itu sudah pernah kita lakukan. Tetapi sering kita lupakan. Sehingga ketika melakukan sesuatu lagi, maka kita kembali lagi dari awal. Padahal itu sudah termasuk rutinitas. Penyakit lupa bukan hanya terjadi saat ini saja, itu juga terjadi dalam kehidupan murid-murid Yesus. Saudara-saudara dikasih oleh Yesus, kalau dikatakan di situ tadi bahwa firman Tuhan hari ini adalah firman yang sudah sering kita dengarkan. Karena apa? Setiap tahun pasti firman ini. Kalau tidak yang sejajar dengan ini dan hampir semuanya sama, peristiwa itu terjadi. Peristiwa itu diceritakan yaitu bahwa persoalan terjadi ketika mereka melupakan yang sudah pernah dikatakan. Dikatakan tadi di situ bahwa alai di hari parjolo dung ari sabat. Ari parjolo dung ari sabat. Nomor 8 molo hari sabat hari Sabtu. Idura unang gabi tadokon hari sabati hari Jumat daun. Hari sabat, hari Sabtu, hari sabat dan hari Minggu. Totung salah kita madokon apalagi maralus kita tu halak alanyaha. Aido tantangan nata dopin wang di bagasan aka persekutuan kita dengan orang-orang lain. Sering menjadi persoalan kenapa orang Kristen beribadah pada hari Minggu bukan beribadah pada hari Sabat. Peristiwa hari ini yang dikatakan dalam firman Tuhan itulah dasar orang Kristen beribadah hari Minggu. Bukan lagi melakukan yang disebut dengan perintah mematuhi aturan Sabat. Karena apa? Karena aturan Sabat adalah untuk orang Yahudi, tetapi orang Kristen merayakan beribadah pada hari Minggu adalah untuk merayakan hari kemenangan Yesus melawan kematian, di mana Dia bangkit dari kematian. Dan itu terjadi dalam sejarah dunia. Dikatakan tadi di situ, yang mulu capur bahasa Indonesia. Alai di hari parjolo dung hari sabat. Molo tapaihu itu donari jumati. Ima ditiki marulaun naho manang parpunguan naho pita. Narasi parpudi nadijahahon. Ima pekataion ni soldadu dohot aka. Masih boto surat panungganei imam-imam yang datang kepada Pilatus mengatakan, Tuan, kami ingat kekacauan nantinya ketika murid-muridnya mencuri mayat Yesus. Unang gabi adong musi hagu turun na asing jurumah.
Idok banda gabe molo tadok kon nakia disi di tapai huti akin disi di dok do disi disahapi doi itu dimeteraikan kubur Yesus itu dimeteraikan dan disuruh penjaga di situ yang berjaga-jaga selama 3 hari. Puasa 3 hari karena itu sudah dinubuatkan. Nagabi na nang berengotan wang di bagasa pertikatan wang disi ima di dokor disi lau akasisia tu tanoman marhua na si dalau. Ada orang yang mengatakan para perempuan-perempuan dari sisi ayat paralel dikatakan di situ perempuan-perempuan yang datang. Kalau firman Tuhan hari ini mengatakan tidak ada dikatakan di situ yang pertama, tetapi dikatakan di situ semua gender datang ikut. Tetapi apa sebenarnya yang mereka lakukan datang ke kuburan pagi-pagi? Dang apahala alani haporsion nasida, dang apahala alani holong nasida ina nain patudononna, gabu kolonga boru-boru tu Yesusi daripada akabahau bukan. Mereka melakukan adat kejahudian. Au suari sabat salpu hari Jumat aina sobodu nasida ari sabat keluar 2 kilometer sejabuna. Mereka tidak boleh sampai mengeluarkan keringat pada hari Sabat. Mereka hanya fokus untuk beribadah. Maka mereka berdiam di rumah mereka beribadah kepada Tuhan saja. Sugari ari Sabat itu lawan nasida. Marsugot nai molo halak bata kate pola ditaruh bakke tudean. Marsugot nai toridokod do latu kuburakan marhuai dokon marsua pina dauna itu kuburan marsua pate apalagi molodi San Diego Hills baik kon antar daerah. Perempuan-perempuan itu orang-orang Yahudi, murid-murid yang lain. Lau nasida holam mangulahon adat hal Yahudi yodo. Alaniaha ikom yahan nasida, iko banon nasida akan nagabe ima rempah-rempah disi asa awet. Asa unang pitor busuk, asa boy dipaidai nasida. Itu sebenarnya tujuan mereka dan itu yang mereka lakukan ketika Yusuf dari Arimatia meminta dan memasukkan ke kubur Yesus, mayat Yesus bersama Nikodemus itu. Mereka tahu posisi terbaringnya Yesus, mayat Yesus di dalam kubur itu. Mereka kembali mempersiapkan apa yang mau mereka bawa besok. Tetapi karena sahabat mereka tidak bisa melakukan itu. Dan mereka pergi melakukan adat kebiasaan mereka. Jala di simai doko di sini alai nunga digulang batui siat tanomani didapat nasida lau nasida sogot manogot nai karena apa? Mereka takut ketahuan oleh orang lain. Karena apa? Yang akan mereka minyaki, yang akan mereka buat rempah-rempah adalah orang yang dibenci oleh bangsa Israel. Orang yang disebut sebagai mati terkutuk. Alani mabir do nasida alania guru nasidai nani haulongan nasidai dihasogoh kala do ujungna ikom martabun-taburi do nasida. Jala didok disinakan nunga digulang batui. Batu penutup kubur itu sudah dong tidak di situ lagi. De jala di sima nasida. Rohana sida. Rohana sida. Kenapa mereka itu kecewa? Kenapa mereka gusar? Hape sonaro konai nga adok kian di pabuat Tuhan isi ay molo bukado sebetulnya kemarolo polo do nasida alanya isi nang mau kapi isi nang manggeseri. Molo tajaha di ayat paralelna masih sukuna doa kaparopuan ni, alita he, ngatabuan non noang ni,
Ayah haro isi don mau ke batu itu hita mau ke batu i. Edang mungkin tolak pitai. Hanya semangat yang ada pada mereka. Hape dong saat nasida di udiani di di si di tanoman di Yesus nunga dukap ale gabi jutro nasida alanya kekecewaan mereka. Ketika mereka sudah bersusah payah untuk membawa rempah-rempah, untuk membawa minyak mereka kecewa untuk apa lagi? Asuisi beranya tak kuhalap berah. Hidup persoalan na banagabi juru anasida. Mereka kecewa, mereka gusar. Karena apa? Mereka tidak dapat melakukan niat mereka lagi. Jala di sima sonel konai di ida nasida dua halak. Ima na jongjong di nasi lubung nasida marpahian na marlinang-linang. Yaitu malaikat Tuhan. Jala di sima nasida dipaingot tu nasida. Isi manasida disungguli. Gabi tarjol manasida disi alanyaha aidoko surusuran itu nasida ima buasa lulua muna na mangolu diinganan ni namate. Dang disobe ibana nunga dipahehe ibana nunga dipabuai tu hamu hiati kidingoluna. Persoalan penyakit manusia itu juga terjadi dalam murid-murid mereka lupa. Ngaju teruhan nasida ibereng nasida dangang besi bakeni Yesus ngasuda nasida lau mangulahon nagabe songon hong las niroha nasida hape sono konai muse idokema muse tu nasida ima dang disobe nunga dipahe ibana lau mahamuna nina jaga disima sono konai nunga lau ibana dang disobe unang lului hamu di sinion jala sono konai jala diingot nasida mahatanai gabe mulak manasida siat tanomani dibaritahom masa sudenai tuna 10 sadai doho turongan nasalut. Diingot nasida alanyaha nunga dipaingot ima suru-suruani nasida. Anyai dokok kiat tuhamu nai bahasa lupa hamu. Jala ido dung dibege nasidai dung diingot nasida muse gawe mulak nasida marlas ni roha nasida dibari tahun nasida tuaka dengan nasida alai sonor konai halak no bege nasida ima aka sisian na asing di dokdo disi ima dang porsia nasida hira turi-turi do itu seperti cerita dongeng. Tidak masuk akal, tidak masuk logika, walaupun sudah dikatakan Yesus pada masa hidupnya. Alanyaha Allah, saya dipakai nasida, logika berpikir nasida. Yang kedua, laki-laki tidak pernah mendengarkan atau menjadikan kesaksian daripada perempuan menjadi bahan untuk persidangan. Tang porsia nasida sima sono konai hira turi-turi do alai atik pesongoni itur marlojong do si Petrus laudo ibana molo dina asing idok do marlojong do si Petrus do sisian nasadanari ima si Johannes nang masuk si Petrus masuk langsung tu dia ni dibereng dangadong bedisi bake hola sapu-sapu na nama nong denggan tergulung disi. Sampai di si mahita di bagasang uluta di doko disi dungi longang mah mulak nasida takjub heran molo doko jolma longang namar lapatan sauti nari namai ima sabutullah sahat tuna porseya alejo juta duhita hanya sebatas longang. Dang sahat tita, sahat tuha persiaun alanyaha, lau merdalani tu topi pantai, ibereng ulinai. Tabunai yate, otak ni ido. Dang sahat, isedo nama nopai.
Unang masongoni marsugot taduan bulan walu mololao aka inahan nate. Lao tu si biya ibereng ulinay. Unang gabi porsiya hita tu na majadi honi arsitek nai. Ale ise do na manopai ima debata na mga lew kabisuhon gabi boy i. Tabereng dana tu bahaduan tadokon indah. Tabereng dong ata, tabereng disibah ganting nayo, bah mau lihat Tuhan. Iko sahat do Tuhan porsen, unak ko lalongang sabing. Najujuta kita holalongak kita, mate. Anggo sei sono kunai holalap disi asiroha aledang diurupi. Ibaga seperti kita nuang di dok dorsi muli nasida jala di longang maruhana sida marniot nama asa disi hurian itu atas Kristus ahadun nanang dohonon natu hita marhiti hite ima parpungata di parningotan hai heon itu hatta Yesus Kristus di paingot dotu hita parjolo sahali ima asa totok kita marlas ni roha marolopolop kebangkitan Yesus Kristus dari kematian itu adalah puncak daripada misi yang diemban Yesus datang ke dunia. Itu banagabi di dokon si Paulus ayang goso di pahehe Kristusi sian namate marisuang modo jamita nami marisuang do haporsiam muna. Alaniaha ayang gohola di tanomanido sonor kunai gabe dangadong pakirimon na mangolu di hita. Dangadong kebebasan di hita sian sibolis dosa dohot hamateyan. Alani do hita di baga seperti kita nuang molidoko disi nunga hehe Kristusi namar lapatan nunga ditaluhon hamateyan nunga ditaluhon sibolis nunga ditaluhon ima dosa napahola kita siat debata namanopa hita. Alani di sini hita dipaingo di bagasang luta molo nunga di pahehe Tuhata Yesus Kristus di dokdo hita pe pahehe onnado sian hamatiani. Kematian bukan lagi akhir segala-galanya. Allah dia akan porsia di dokdo. Kematian adalah jalan pintu menuju kehidupan yang kekal. Alania hita pe paheheon nado. Hita pe paheheon nado asa di pahehe hita sude do jolma di pahe sude. Alai sono konai di dokma jolma di pahe sude anggo siular nang denggan akan aporsia di pahehe ibana asa dibuat satu hanguluan na saling lelengna alai anggo na soporsea ima hehe ma ibana tu panghuman saleleng nilelengna. Kebangkitan Kristus menjadi puncak pengorbanan Yesus. Puncak misi Yesus di dalam kehidupan orang-orang yang percaya ala nunga ditaluhon portibion. Rap dohot sude na dong di portibion. Na paduaho di dok do disi ima dipaingot do tu hita di baga seperti kiatan wang ima asa taingot hatani di bata. Unang olo hita songon akasisiani na lupa na sida di hatani Yesusi dang porsia na sida. Hape si Petrus pe tiado ditiki di roko Yesus ibana di pabotohot sita ononna parjolo si tahun padua si tahun patoluan itu rori si Petrus madokot toka Tuhan. Alania dia berpikir secara logika tidak akan mungkin. Apa sono konai nunga berdebat ibana do Yesus HP lupa tong naikon hehe do ibana dang porsia ibana disi. Gabiaha mereka hanya melakukan adat kebiasaan saja tanpa iman. Alani di siru hita dipaingo di bagasan partikiatan wang di dokdo ingot ma hatani di bata tadana porsia hita nak kehe tuani di dokdo tu hita ingot ma jala ulah ma
Lasongoni manang di Hamuna, pengurus-pengurus seksi nang di lantik di pabaki sadarion, molo aka anggota, molo rikot di bana, ima SKI boy may pangidon na tutataw sa asa di print ulang, ala niyaha ala gudang duna tiki print sada-sada ape, petinggal hodok. Alay na marlapata di sa sitong nanunga di bayan na gabi tugas tanggung jawab pengurus seksi. Tajaha may taingo may asa taboto mangulahon. Ulahon ulahon mo unang sepitor ulaw ni hala gabi ta ulahon ulaw tatading. Lakukanlah, maka nama Tuhan akan dipermuliakan. Hidup banagabi dokon ari haiheon asa hehe bangkit kita sia jolma na buruki gabi marngolu na baru hita jalan na parpudi dok matu hita molo di mingguta sadario sesomal do di patupa imane dokonna akka kegiatan parheheon di parupuan molo tungpe parupuan ni huriatan no parheon na gabi diundur alaka situasi puasa ada kadongata do takana berhalangan ujung na diundur tu tanggal lualu mena mangihut laos pajonokon na mayan nong muse ima tu ari hana naik ahadona nang dohonon na di hita di bagasa gulmining oluta aka parupuan na rotu udiani tu tanoman ni Jesusi dipicang suruh-suruhan itu alaniaha hanya melakukan kebiasaan tanpa iman. Molo didok nakya di titingtai didok do ima aka parheheon. Parheheon sekolah minggu, parheheon remaja, parheheon pemuda, parheheon perempuan, anggo ama ngahehe hiabete. Ayang goso hehe ama, olodora akay nata sa terus marungut-ungut. Alay so na kon nailam hehe maunak keheyamon. Ati, aka perempuan, aka pemuda, semua pemuda, remaja, sekolah minggu ketika kita melakukan yang disebut parheheon, bukan hanya rutinitas belaka. Jangan hanya kebiasaan belaka. Hidup bandagabi saya hudokon, mulidokon, adong perlombaan pertandingan nina, alai terhato idokon, unang ibain, na maul-mauli. Ayang ko na ura-ura itu, bapola pertandingan ni. Ayang ko nang taboto itu, bapola ujiyo ni. Sesitong na ikon na sohya binigay do gariada asa gabi tajaha. Palagi no ang agparupuna ke nagabi merangkai kata ngapala takasi dokon ayat na pinamomok ibibiltay adong dosi ima tulisan tebal sian kitab Lukas dangang berubah siani alai bahasa Indonesia ala merangkai Alkitab di doko kamuna ala dang apalai boto be bahasa Batak sude molo hola Alkitab dibereng, kemungkinan tidak tahu ayat emasnya itu yang mana. Ayat ni pemokidangau, ayat Alkitab sarupa sude. Alani bereng bibelmu baru jaha di bahasa Indonesia. Asa botong unang bersogot, ay namaola di baipat ditay, unang inahita. Berpacu dalam buku NDP, ngai pabua. Taringot tu hama mate, dohot, haheheon. Wala piga ede mai. Acugarina nian sono konai ikoboy na mahapal kita. Tang boy wala judul nai anggola judul nai no an bes kola minggu pe boy doi. Una kola kaso mala sabing pertandingan perlombaan na di patupa tonga-tonga nuria alai di patupa laho patuguhon haporsiaun diulahon marhite-hite haporsiaun. Asa boha asa gabe lam si hol rohata lau makaposi dohot mangulahon hata ni debata jala saya unang mamasa ala ni perlomba parheheon gabe gaur punguan gabe gaur huria
Kita buat itu hanya dalam rangka memeriahkan, memancing orang lain supaya dia juga bangkit. Asa parsidot ido banagabe sanidoko tuhita molowoi unang sarupa jolma pangalopa nani ura dot pangalopa ng ayam gota dohot na berpacu dalam bukende dohot na martumba dohot na merangke kata asing manian. Ay molo tayo itong nakyan, adong ma o 45 halak niyan, pabungom muna sa sektor parupuan na marlapatan, hampir sude ikot dohot. Unak kolan na, Merkuri, ayang guholan ido, bapola parheyok kamuna. Terus namay, buha asa dohot dongata. Ido na dokon na parheyon, unak kolan, heheyamot tong, say marata dengan non, dang tarida be muse. Tapi di dok dorisi, ima lau di paboa, lau baritahon, lau pajupakon Kristusi. Nunga di dokyan, alanido, mari kita lakukan semua kegiatan parheheon baik sekolah minggu, remaja, pemuda, perempuan HKBP Bincarung itu dilakukan semuanya dengan iman dan untuk membangun persekutuan kesehatian di tonga-tonga ni huriat HKBP Bincarung asa gabe patar naung hehe Tuhani lam hehe mahita tuaka ulaun na dengan ido na ido konakian marhiti-hiti topik ni minggu ta nunga hehe Jesusi haheheon ni Tuhata Yesus Kristus di hari Minggu ima hari parjolo dung sabat ima hari Minggu molo di panopau ni hari parjolo do hari Minggu dan hari papituhon hari Minggu alay ari parjolo doi ari papituhon ima ari sabat ari Sabtu do alay buasa hita mar minggu hita imar pungu hita di ari Minggu ima mamestahon ima haheheon ni Tuhata Yesus Kristus napaduahon ari Minggu do hasasaur ni tod di perbadia turunnya Roh Kudus di mana ketika turunnya Roh Kudus maka banyak orang yang dibaptis dan menjadi percaya kepada Yesus Kristus adalah Tuhan. Alani hehe mahita salutna tadokma nunga hehe Tuhani aupe paheheon na dosya kematian mololau hita jara unang bese makatai tu namate apalagi tu silang nai tang disibe ngamulak ibana tu Tuhan na molo say sido ibana marisuang do edeta na madokon say masipaidado hita muse molo dung saat tita tuha sonangani anggo say terus do PHP sibana berarti nang dohoti jala ido hasurungan ni haporsiota hanya Tuhan orang Kristen yaitu Yesus Kristus yang sudah melewati semua dasar kehidupan manusia. Tubuh do ibana songo jolma, maranau do ibana dina porsuk, mate do ibana, ditanum do ibana, alai mulak mangolu, gabe manaik ibana, tusur gua sonangan, didok mamuse, rodo amuse, lau mangalap pamu. Atong nunga hehe Kristusi, hehe mahita, sian halebauta sian akadosata gabi mate mai marhiti-hiti nang tajalo perpenabadia di hari Jumat jala hehe mahita Tuhan uluan nai baru margogo mahita lau marningot tata ni debata marningot hata ni Tuhata Yesus Kristus jala taulahom mai di bagasang uluta amin. Mau lihat puji-puji yang madi hotu tuale Tuhan apalah di bagasan obason iluas sodo ham tuale Tuhan roset tonga-tonga ni bagas nami be marulo polok marlas ni roh hami i marotu tonga-tonga ni bagas jorom marningot nakke hewale tu asyak kematian nunga ditaloko beli Tuhan dosa sibolis dota matias saling lilingna jalan nunga disegai huale Tuhan ula-ula ni sibolisi nunga disegai huale Tuhan nagabe pusat kekuasaan iblis maut ale Tuhan
asa marhiti sili Tuhan hami pe tutuli Tuhan gabe marpos ni roh hami pe paheon na duli Tuhan siak kematian dada hamatian na gabe ujung ni saluhut na di bagasang ulu nami alai hanguluan ni duali Tuhan nang pinaradem diakan na porsia di ho losi duli Tuhan nang apala di bagasang na basope di pengotodo hami tutuli Tuhan nang marulak loni hami tutuli Tuhan laho manangihon hatam mali Tuhan laho mamestahon na didok nali Tuhan parningotan haiheon ni Tuhan Yesus Kristus nang dipatupa aka parheo di tonga-tonga ni aka kategorial ale jodoh hami tutuali Tuhan songon aka sisiamu narotu udian ali Tuhan manogot na ali Tuhan rona side tutuali Tuhan dada niojar ni haporsiaon alai ala ni aka hadat sumala sabing do tutuali Tuhan bodu tutuali Tuhan nang dibagasan aka perngulon nami pe di aka kehadiran nami di tonga-tonga di bagas corom di aka kegiatan parheo perlombaan ali Tuhan holan nagabe hasomala sabing rutinitas sabing ali Tuhan kupatu pahami dang hulau kami Tuhan maalani nanio jarni haporsion nami tuho ala holong nami tuho wali Tuhan asi maruha mali Tuhan di pengoto do hami apale di bagasan bason asa unang lupa hami Tuhan molu bigi hami hatami ali Tuhan gabi haporsia mi ho nguluk kami jalu hulok kami matulu Tuhani unak walupok kami Tuhan ai hatami do sulu-sulu di dalam nami Tuhan gabi tukot nami Tuhan asa unang tersulat detami asi maruha mali Tuhan sehomat Tuhan na mga liton durbadi manguli di bagasar nami asa salut na hamli Tuhan hehe Tuhan sian akahaliban nami he sian akahaluson nami gabi he hamli Tuhan tuaka ringgas ni roha tarlumo dia ka pengurus seksi-seksi nang dipabakit Tuhan marhiti-hiti huriam mali Tuhan sehomat Tuhan na mga liton durbadi manguli di bagasar sida ganu marsada sali Tuhan asa marhiti-hiti tugas tanggung jawab na di pasatu na sida di bagasar darion margogo Tuhan na sida hobar tuaka talenta na sida lapatu pahun aka ulaun na dinggapahe bakon aka pakobasi di tonga-tonga nuriama kabincarum gabe parhalado non partohonan malituan na sida dongan di parhalado partohonan lapatuluson aka program di tonga-tonga ni huriam lasongon ni manang ruas ni huriam salutna homa tong lituan na madongan na sida homa na mamasumasu na sida disudi aka gulmin ingulu na sida asa masih paingotan masih bete-batan jala di bagasan hiras ni roh hami lapatuluso sudi aka program di tonga-tonga ni huriamon asiru hamal tuan nang apal di bagasan obasope tuar bonun namil tuan nang akaruas ni huriam na suboy marpunga pala di bagasan obason ala niaka parsahiton manang di bagasan aka proses pemulihan na sida susuli tuan nama jaga na sida tuan di tonga-tonga niaka perubatan na sida homa tuan tuan nama dongan na sida ima yang nakon ni huriam mali tuan oh tabunan Yohanes sitorus nang akan na tua-tua namilan sia tutuali Tuhan na bori tuali Tuhan na sida di bagasan aka para ninggulu na sida makilalaw na Tuhan na hurang sehat ali Tuhan ale pastor namin Tuhan hotong na madongan na sida hona paipason nang partodion na sida astong ali Tuhan marsiot lama muji pasab guarmu pasu-pasu aka si pangano sinumo dot aka ubat na di parsaulion ni akan na di bagasan perubatan dot proses penyembuhan ali Tuhan asi maroham ali Tuhan nang apala di bagasan obasope tuar bon namin Tuhan nang sudia Tuhan ruas ni huriam asomato Tuhan nama dongani leon habisuo kapistara tarlumobi dia kada dana kali Tuhan ya nakon nami sekolah minggu di kala sono mali Tuhan di marsugot nyari Tuhan nasida mengadopi aka ujian air nasida di persekolah na homato Tuhan nama leon habisuo kapistaran di bagasa kulmin ngulu nasida asa ingot nasida dia ka persejarana jala boleh Tuhan nasida berhasil Tuhan masuk sekolah negeri nang tutik-tik na mangihut langsung Tuhan nang saluhut na akan di bagasa persejarah pe leoma hai hiras ni roha leon habisuna siako leon letua semangat di bagasa gulmin ngulun nasida pasu-pasu nang sudia akan natoras astong letuan nasida mangulaun akolon nasida manang di dia pe nasida marulaun manang api dulu nasida totong mali Tuhan gabe pasu-pasu mali Tuhan parhitian mali Tuhan di nasida lahu manarion akan dari tonga-tonga ni ngulun nasida jala dalan nasida mali Tuhan lama kubasi rajomu di tonga-tonga niaka ulaun parsauran nasida asiroha mali Tuhan di botohota kasali Tuhan nang sakab di tonga-tonga ni huriam marhiti-hiti pembagian ali Tuhan paket lebaran Tuhan di tanggal 20 tolu na mangihut asa gabi boleh Tuhan huriam makabincarung patupahon misi ni huriam menjadi berkat bagi dunia li Tuhan homatong li Tuhan na patiuros salhutna asa boleh Tuhan mardamai sonang salutna mardalan jala boleh Tuhan gabi di hilal halak kali Tuhan na humulak kami
Tang pola sia biaran le Tuhan huriam haga wincarung asa marhiti tisi le Tuhan boy le Tuhan nang tutik-tik kenamang itu marhiti-hiti tim perizinan dapat le Tuhan nang aka izin le Tuhan nariko tutong-atongan di pembangunan di bagas cormon le Tuhan asima rohama le Tuhan nang apala di bagasan na basope tuara bon nami le Tuhan nang ruas ni huriam na di bagasan akalas ni roha na marulang tahun na sida sa matuan le Tuhan na madongan na sida le Tuhan salut na tabay akalas ni roha tabay akapasu-pasu di bagasag kulmin ng ulo na sida asa boy sonang sore berbuan na sida marlas ni roha rabdo sudi akas solat keluarga na sida madalani akar ng ulo na sida wa kami tuwali Tuhan nang secara khusus program itongatongan ni huriam ima le Tuhan dinallahu pelunasan na Tuhan ima bagas jo na dipatupa le Tuhan marhiti-hiti inganan ni naposoma le Tuhan di Cimapar sehomatuan le Tuhan na mangukap rohani ruas ni huriam le Tuhan udang do tutole Tuhan nang diloso le Tuhan mas di tonga-tonga ni huriamon bori tutole Tuhan tarpatu pale Tuhan lau pembayaran le Tuhan ala song ni le Tuhan nang aka marhiti-hiti subangan sian aka ruas ni huriama le Tuhan ala ni le Tuhan nang apala di bagasan bason di pangotoro hamil Tuhan asa unak kola diri nami nagabu sorok kami ala dohat mahamil Tuhan mamikiro nariko di tonga-tonga ni huriam uka marohanami ganu marsada-sada asa buhamil Tuhan masyur purupan marhiti-hiti pasu-pasum na hubawilang-lang yami di tonga-tonga ni ngulu nami gabi boy hamil Tuhan pabahir honia li Tuhan pasahaton ni manupahi aka pakubasyo di tonga-tonga ni huriam tarlumobi pelunasan rumah Cimapar li Tuhan atong sadi omadetori nami marhiti-hiti Tuhan Yesus Tuhan na martangya kami tuho amin maredehita la sepasat pelihatan pelihat dua anak tu pusat di maha perluan di kategori perempuan AKBP na 2B tu haperluan diakon ini huriatan Haleluya, amonang
ya kumapeliata to debata martang yang mahita. Ale debata amanami na dibono gijang o do haruan ni salut silalon na denggan dot nasa ulibasan na mauliutos. Upasata masina nilom itu hami pilihan nami tuho sa jalo magabi uap nos di jolom pasupa sumay jala ramoti aso para siya kami pilihan non pati bulon na radyo mo dito nga tongan ni Uriam dot deportibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim salam utadahami godang ni silolom itu hami salam girgir hamadok mauliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristuan nami. Amen. Tuhan debata amanami jala para siroha mauliate maroha nami jala pujian nami maho ala naung dituboko hang padualio siya godang ni asin ni roham tupak kirimon na mangolu marhiti-hiti hayon ni Tuhan Yesus Kristus yan namate nung agabi si palua jala si pangolo anak midihami jala ibana Tuhan nami ibana ulu nami si utonon nami namarlas ni ruado hami nuaing marningot hayon nai nung talu sibolis, talu hamatean, talu banua toru, dang mabiar behami mida hamatea dot soropna, anung monang Tuhan nami, ulu balang nagogoi, ibana do manugyok kami siya kamatia tua sogot, alan iu baku pangido hami, seasi maroham, patugu maha porsyon nami maniop barita nauli, asa unang ganggurohan nami dinahubulus sami hamateani, sesungguli marohan nami dot rohan dongan nami, asarap hehe kami siyan parwaon na buruki asatarulaw kami parangin ay baru sepasupasu mahuriam dot parbaritan nauli na mamaritaon hayon ni Tuhan nami aslam tarsunggul akan na pedem roha jala hehe siya dosa nabi sepapos marohan na makaporsiyay nang mardami jala mardomu hami tuho alan ni pardengganan na pinatupan ni anakmu sepasabam jala pamalum marohan nami to pamaruhan na yas doto di namarsyo di bagasak kami astar hajojok kami nang pitor kami ala ni hatigoran na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus sesungguli mapakirimon na mangulu di kami astar rapul rohan nami marningot akadungan nami nang jumolo ni alapmi jala astar rapul rohan nami manaw si taono dia siyang anon siya pulima akan namatean na dangol na pogos na sumarama sumarina akan na mabalu dot akan na malungot tuban wagijang marhiti-hiti hayon ni Tuhan Yesus Kristuan nami. Amen. Aliyaman nami na dibano gijang sa pinarbadia magwarmu sa Roma harajonmu sesuat maloman ruham dibano tongon so na dibano gijang leon matuhami sa hanguluan siya pari sesa madosa nami son panisa nami di dosa dongan namardosa tuhami unak kami tugon pangjunan palu amahami siyan pangago. Mahamudi bangsa dame jalang pasu-pasu ya tua debata di pasu-pasu jala di ramoti tuha debata maho di sodako tua debata mo bina tuho jala asima roha namidaho di dopako tua debata mo bina tuho jala di pasorho madamena tu todim. Amen.
nang si pabuan namin itu hita, holan na paingoton na parjolo, ima marsogot, parningotan, hayan itu hata Yesus Kristus, patupauta, ima pukul 10 sia, bodari doda unang rohita manogot. Jam 10 sia, jam 7 borngit dohita, napaduahon ima, hari minggu, sekolah minggu, dalam rangka para sekolah minggu, ima kebaktian dimulai jam 10.02, 30 jam 10.02.00 marsi panganon makan siang ma yanak kota dangong permingguan sekolah minggu di Manogot baru napatoluhon domo to ima pelunasan rumah Cimapar patorongan nami do ima si 200 juta nang dibayar siak kasni uria ima 100 juta ima nasinubakon ni inang Kartini almarhum 100 juta tiki tu pengadaan rumah 200 siak kasni uriata jala 200 naimana nang si tutupata di akhir bulanon nomor lapatan 52.500.000 naimana hurang sia 200 juta ba gomos panggilan nami otik molo sude hita mangalehon gabedo tarpatupa asa boy tulus sude aka program tonga-tonga nuriata horas madita salutna selamat pasca madita.